الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца гьанжеги байбихьулеб бугоха исламалъул дарсал. Жакъасеб темаялда бицизе бокьун буго нияталъул хӀакъалъулъ. Ният ккола ракӀалъул хӀалтӀи, кӀалалъ ният гьаби гьеб суннатаб буго, рекӀелъ гьечӀеб ният, кӀалалъ гьабураб ният ниятлъунги хал гьабуларо. Хириял диналъул вацалги яцалги, гьеб нияталъул иш кинавниги бусурманчияс мухӀкан гьабизе ккола, лъазабизе ккола. Щайин абунани, ният ккола кинабниги жоялъул аслу. Нилъее баракат щваяв ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, жиндирго Хуласатул адаб абураб тӀехьалда хъвалеб буго: ният сахӀихӀаб гьаби диналъул аслу буго, ният гьечӀеб гӀамалги кьучӀ битӀичӀеб ригь буго. Киналго гӀамалалги нияталда ран руго, муъминчиясул ният гӀамалалдаса лъикӀаб. Гьедин хъвалеб буго ХӀасан устарас. Гьеб ХӀасан устарас хъвараб жоялъе аварагасул хӀадисги буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «نية المؤمن خير من عمله». Муъминчиясул ният гьес гьабулеб гӀамалалдасан лъикӀаб бугин абулеб буго. Аллагь разилъаяв имам ШафигӀияс абулеб буго, фикъгьиялъул 70 батӀияб, цинги масъалаялъулъ, цинги 70 батӀияб бабалъулъ, ай разделалъулъ, цинги шаргӀияб гӀилмуялъул кинабниги масъала бакӀалда ният хӀажалъулилан абулеб буго Аллагь разилъаяв имам ШафигӀияс. Аварагасул хӀадисалда буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى». Киналниги гӀамалал ниятазда барал ругин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Кинавниги чиясеги жинца гьабураб ният букӀине бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه». Цо чиясул ният батанани гьижра гьабиялдалъун Аллагьги аварагги разилъи, гьес гьижра гьаби Аллагьасдаги аварагасдаги букӀина. Ай, Аллагьасги аварагасги гьесие гьеб нияталда рекъараб кириги даражаги кьела, Аллагьги аварагги гьесдасаги разилъила. Амма цо чиясул гьижра батанани, цо дуниялалъул боцӀи щвезе яги цо чӀужугӀадан ячизе, гьеб нияталда гьижра гьабизе вахъарав чи ватанани рокъоса, гьев чиясул гьижра сундуе гӀоло гьабун бугеб, гьеб бугила гьесие гьижраялдасан щолеб жо. Гьаб хӀадис аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абиялъе гӀиллалъун бихьизабулеб буго, гъоб цебе заманалда гьижра гьаби цӀакъ кӀвар бугеб, цинги хӀатта фаризаяб жо букӀана, Маккаялъул агьлуялъ ислам босарал чагӀазе исламалъул байбихьуда гӀемер гӀазаб-гӀакъуба кьолеб букӀун, Маккаялда, масала, дин гьабизе рахӀат толарого букӀун, гьебмехалъ цинги гьижра гьаби, ай Маккаги тун, къватӀире ин тӀадаблъун букӀана исламалъул авалалда. Гьеб заманалда тӀоцебесеб гьижра бусурбабаз гьабуна ХӀабашаталде, кӀиабилеб гьижра цинги бусурбабаз Мадинаялде гьабуна. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьижра Мадинаялде гьабуна, кӀиабилеб гьижра авараггун гӀахьалаб букӀана гьижра. Гьеб заманалда цо-цо чагӀи гӀемерисел, цӀикӀкӀарасел асхӀабзаби, Аллагь жудудаса разилъаял, гьел диналъе гӀоло гӀицӀаб Аллагь разилъиялъул нияталда ватӀанги тун къватӀир рахъана, гьедин гьабураб гьижра букӀана. Амма цо-цо чагӀи рукӀана, цинги гъоя Мадинаялда цоги гӀадан уне йикӀун гьижра гьабун, гъовеги ун гъой ячизе, яги дуниялалъул боцӀи щвезе. Гьеле гьеб жо гьедин батӀи-батӀияб ният букӀун, гьебмехалъ абураб, бицараб хӀадис ккола гьаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахир заман гӀагарлъараб мехалъ, цо аскаралъ гьужум гьабизе бугила КагӀбаялде, ай КагӀба биххизе ине ругила гьел. КагӀбаялда аскӀор щвелалде, цо байданалда гьел гӀалахалда рещтӀун ругеб заманалда, хоб, квешаб ниятгун рахъун ругел гӀадамал ругелъулха гьал, Аллагьас гьел киналго ракьулъе тӀерхьизаризе ругила. КагӀба Аллагьас жиндирго рукъ цӀунизе бугила гьел чагӀаздасан. Гьебмехалъ цониги чиги гьениса хвасарлъизе гьечӀин абулеб буго аварагас. Гьебмехалъ Аллагь разилъаяй ГӀайшатица абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, гьезда гьоркьов ккун вукӀун ватизе бегьулагурищ сапаралда унев чи, яги жиндир даран-базаралъе унев чи? Гьесул гӀаги гӀайиб щиб, гьев гӀаги щай ракьулъ тӀерхьулев? Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, киналго цо чинахъе течӀого ракьулъе тӀерхьизе ругила гьел, амма къиямасеб къоялъ рахъизарулеб мехалъ, нияталда рекъон рахъизаризе ругила. Ай гъо КагӀба биххизе арал чагӀи, масала, гъузе гӀазаб-гӀакъуба букӀинаха, гьадинго жиндирго батӀияб мурадалъе гӀоло ккарав чиясе цинги гъоб гӀазаб-гӀакъубаялдасан гьевги хвасарлъула. Гьелъие гӀоло аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنما يبعث الناس على نياتهم», къиямасеб къоялъ гӀадамал рахъизаризе ругила жудор нияталъухъ балагьун. Нилъер хирияс, гӀалайгьиссалату вассалам, гъазаваталда асхӀабзабигун вугеб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда абулеб буго: «Нилъеца нахъе тана Мадинаялда цо чагӀи, нилъ, масала, кинаб нухдаса ун ратананиги, щиб жо нилъеда гъазаваталда захӀмат бихьун батаниги, щиб жо гъазаваталъе гӀоло нилъеца боцӀи харж гьабун батаниги, гьеб киналъулъго гьелги гӀахьаллъанила нилъгун, ай Мадинаялдаги рукӀун». Гьеб мехалъ асхӀабзабаз гьикъулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, гьел Мадинаялдаги рукӀунел, нилъеца гьабурабщинаб жоялъулъ гьелги гӀахьаллъулеб, гьеб кин, гьелъул магӀна щибин?» абун гьикъулеб буго асхӀабзабаз. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъозул гӀузру букӀиналъ рачӀинчӀого хутӀанила гьел, гъозул ният букӀанила нилъгун цадахъ гьеб гъазаваталда гӀахьаллъизе. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, имам Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадисалда: «إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم». ХӀакълъунго Аллагь нужер чурхдуздаги, нужер суратаздаги балагьуларо, Аллагь балагьула нужер ракӀазде. Ният рекӀел гӀамал букӀиналъ, кинаб нияталда цинги гьес гӀамал гьабулеб, гьелда рекъон Аллагьас нилъее гьабулеб жаза, лъикӀаб батаниги, квешаб батаниги, гьелда рекъараб жаза гьабула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хириясул хӀадисалда буго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лъабго жо бугила дун жиндалъун гьедулеб. Дица нужеда бицизехъин бугила, нужеца гьеб ракӀалда цӀунейин», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀоцебесеб дун гьедулеб жо, нужеца кьураб садакъаялдалъун нужер боцӀи дагьлъуларо. Ай, загьиралда бихьизе нилъеца нилъер боцӀудасан мискин-пакъирзабазе, машгид-мадрасалъе нилъеца, масала, цо щиб бугониги садакъа кьунани, Аллагьас цоги бакӀалдасан цоги сабаб рекъезабун Аллагьас нилъеда кодоса араб боцӀи Аллагьас нилъехъе нахъбуссизабула. Авараг гьедун вугоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ нилъеца батӀаго садакъа гьабулеб мехалъ, хириял диналъул вацал, къарунлъизе, бахиллъизе бегьуларо. КӀиабилеб аварагас абулеб буго, дун гьедулев вугила цо лагъасе зулму гьабунани, гьев жиндие зулму гьабурав чи Аллагьасе гӀоло залимасдаса тӀаса лъугьанани, гьев Аллагьас, масала, гьев чи Аллагьас дагьавги тӀадегӀан гьавизе вугила, дуниялалдаги ахираталдаги Аллагьас гьев тӀадегӀан гьавизе вугила, гьелдалъунги гьедулел дун. Лъабабилебги дун гьедулеб жо, цо чияс, масала, гьардухъанлъи гьабиялъул цо каву рагьанани, цо нуцӀа рагьанани, Аллагьас гьев чиясе 70 мискинлъиялъул нуцӀа рагьизе бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадубги хирияс абулеб буго, нахъеги дица нужеда бицизехъин бугила хӀадис, нужеца гьеб ракӀалда цӀунейила. Дуниял, аварагас абулеб буго, ункъо чиясул бугила. Дуниялда ункъо батӀиял гӀадамал ругила. Цо Аллагьасул лагъ вугила, Аллагьас жиндие боцӀиги кьураб, гӀилмуги кьураб. Аллагьасукьаги хӀинкъулеб, гӀилмуялда рекъон гӀамалги гьабулеб, Аллагьас хвезабейин абурабщинаб бакӀалда жиндир боцӀиги хвезабулеб. ГӀагарлъиялдахун хурхенги гьабулеб, мискин-факъирзабазе садакъаги кьолеб, масжид-мадрасаялъе, исламалъе, масала, кумекги гьабулеб. ГӀилмуги бугеб, боцӀиги бугеб гьеб цо чи вугила. Гьев чи, аварагас абулеб буго, бищун тӀадегӀанаб даражалда вугев чи вугила. КӀиабилев Аллагьасул лагъ вугила, Аллагьас жиндие гӀилму кьураб, цинги лъикӀабги квешабги жинда лъалеб, амма Аллагьас боцӀи кьечӀев. Гьанже жиндие боцӀи кьечӀев, гьав гӀилму Аллагьас кьурав чияс абулеб буго, гьагъаб тӀоцевесев чиясулго гӀадаб. Гьесиего гӀадин Аллагьас диеги, масала, кьун букӀараб анани боцӀи, гьесго гӀадин хӀакъаб нухалда, Аллагь разилъулеб нухдасан дица гьеб боцӀи хӀалтӀизабилаан. Гьагъадин, масала, ният гьабулев чи вугила кӀиабилев. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев кӀиявго къиямасеб къоялъ цохӀо даражаялда, цо даражаялда ругел чагӀи ругила. КӀиязего кири бащада бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабабилев чи вугила, Аллагьас жиндие гӀилмуги кьечӀев, БоцӀиги кьураб, гьеб боцӀи хӀарамабщинаб бакӀалдаги хӀалтӀизабулеб. Жин боцӀул хӀакъги жинца борхулареб. Ккараб бакӀалда, масала, мискин-факъирзабазе кьолареб, гӀагарлъиялдахун гьеб боцӀудалъун хурхен бухьен гьабуларев. Цинги пасалъиялда, гьава-нафсалъе гьекъолдун, цинги хӀарамабщинаб бакӀалда боцӀи хвезабулев чи вугила. Гьев чи вугила, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун гӀодогӀанаб даражаялда вугев, бищун, масала, квешаб бакӀалда вугев чи, ай ахираталда бищун гӀазаб-гӀакъуба жинди Аллагьас кьолев чи вугила. Ункъабилевги чи вугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас жинди гӀилмуги кьечӀев, боцӀиги кьечӀев. Амма гьасда вихьулев вуго гъов цевесев чи, гъос жиндирго боцӀудасан дуниялалъул кеп босулеб куц, гьес гъоб цинги хӀарамлъиялда киса-кибго хӀалтӀизабулеб куц. Гьанже гьасдаги ракӀалда кколеб буго, гьасги абулеб буго, гьагъав чиясе кьураб боцӀи Аллагьас диеги кьун букӀарани, гьесго гӀадин дицаги дуниялалъул кеп босилаан. Дицаги гьеб, масала, хӀарамабщин, масала, гьекъолдун, цинги кеп-лаззаталда тӀад хвезабилан абун, абулеб буго гьав ункъабилев чияс. Гьел кӀиязего мунагь, гьеб кӀиязего гӀазаб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бащад бугила. ХӀисаб гьабе, хириял диналъул вацал, нияталъул бугеб, нилъее бугеб кӀвар, цинги лъикӀаб рахъалде ният буссинабунаниги, квешаб рахъалде буссинабунаниги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, Бухариясги Муслимицаги бицараб кьучӀаб хӀадисалда абулеб буго, Аллагьасда лъалел руго, цинги Аллагьас хъван руго лъикӀлъабиги квешлъабиги. Ай, азалияб гӀилмуялдалъунго Аллагьасда лъалел руго лъица квешлъи гьабизе бугеб, лъица лъикӀлъи гьабизе бугеб. Хадуб Аллагьас баян гьабулеб буго. Аллагьас абулеб буго, гӀазза ва жалла, хӀадисул къудси буго гьаб, Аллагьас абулеб бугин абун аварагас бицулеб хӀадисалда абула хӀадисул къудси. Аварагас бицулеб буго, Аллагьас абулеб бугила, цо чияс, масала, лъикӀаб гӀамал, лъикӀаб жо гьабизе къасд гьабунани, Аллагьас гьев чиясе, масала, гьеб лъикӀаб гӀамаллъун хъвала гьес гьеб гьабун батичӀонигицин. Цо гӀузру ккун, масала, лъикӀаб жо ният гьабизе къасд букӀана, цо гӀузру ккана, бажаричӀо, Аллагьас гьесие гъоб нияталда рекъон тӀубараб лъикӀаб гӀамал гьабураблъун кири хъвалила. Гьев чияс, масала, гьеб лъикӀаб гӀамал гьабунани, ниятги буго гьасул, лъикӀаб гӀамалги гьабунани, гьеб мехалъ Аллагьас гьесие 10 гьабураблъун хъвалила, 700 гьабураб, 700-ялде бахинабулила, гьелдасаги тӀадехун нияталъухъ, ихласалъухъ балагьун, гьев чиясул гьабураб гӀамал Аллагьас цӀикӀкӀинабулила. Цо чияс квешаб гӀамал гьабизе ният гьабунани, гьанже гьабичӀогоги хутӀанани, ай гьабичӀого танани, цо квешаб жо гьабизе гьасда ракӀалда букӀана, хадуб цинги Аллагьасукьа хӀинкъана, гьабичӀого тана гьав чияс. Гьеб мехалъ Аллагьас гьев чиясе тӀубараб лъикӀлъи гьабураблъун хъвалила. Нияталъул бугеб пайдаялъул хал гьабе, хириял диналъул вацал. Аллагьасдасаги хӀинкъун танани. Амма Аллагьасдасаги хӀинкъичӀого квал-квал ккун, гьедин хутӀанани, бажаричӀого хутӀанани, гьев чиясе, масала, гъоб лъикӀлъилъун хъваларо. Квешаб жоялда ниятги гьабун, квешаб жо гьабунани, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас гьеб цо квешаб гӀамаллъун хъвала. Гьаб бакӀалдаги, хириял диналъул вацал, нилъее Аллагьасул бугеб цӀоб, Аллагьасул бугеб гурхӀел нилъее загьирлъулеб бугоха. ХӀисаб гьабе, лъикӀаб гӀамал гьабураб мехалъ 10-ялдасан 700-ялде бахинабулеб буго, тӀадеги цӀикӀкӀинабулеб буго Аллагьас. А квешаб гӀамал гьабураб мехалъ цохӀо квешлъи гьабураблъун хъван толеб буго. Аллагьасе рецц буго, цинги гьедигӀан Аллагь нилъеда гурхӀарав вукӀиналъе. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чи вахъанила цо къоялъ, бечедав Аллагьас ресалда кьурав чи вахъанила цо къоялъ, гьес абунила, дица къаси садакъа кьечӀого теларин абунила. Росулъ вугев, цинги бищун цӀогьорги балагьун, гьеб цӀогьорасухъе кодобе кьунила гьас садакъа. Гьеб мехалъ гӀадамазда жаниб хабар тӀибитӀанила, радалиса халкъалъ бицизе байбихьанила, цинги пуланав чияс садакъа кьун рагӀулеха бищун цӀогьорав чиясе. КӀиабилеб сордоялъги аварагас гъов чияс абунила, дица садакъа кьезе бугилин абун. Гьеб мехалъ цинги росулъ йигей цинги квешлъиялда хьвадулей, зинаялда хьвадулей, цинги квешай гӀаданги балагьун, гьелъие садакъа кьунила. Гьеб мехалъ радалисаги халкъалда жаниб хабар тӀибитӀанила, балайилаха гьагъав чияс, масала, бищун квешай гӀаданалъе садакъа кьун бугин абун, хабар тӀибитӀанила росулъ. Лъабабилеб сордоялъги гьас абунилаха, дица садакъа кьезе бугин абун, ният гьабунила гьас. Росулъ бищун бечедав чиги балагьун, гьев чиясе садакъа кьунила. Гьеб мехалъги гӀадамаз цинги хабар тӀибитӀизе байбихьанила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чиясул садакъа Аллагьас къабул гьабунила. Щай? ТӀоцебесеб, гъоб цӀогьорасе, масала, садакъа кьеялдалъун гъов чиясул ният букӀанила, хадубхун гъов чияс, масала, цӀогьорлъи гьабичӀого тезе. Гъой зина гьабулей гӀадан, гъоб гӀарцухъ, масала, гӀарацги босун, зинаялда, квешлъиялда хьвадулей гӀадан йикӀанила, гьев чиясул ният букӀанила, гьелъие гьеб садакъа кьеялдалъун гъой зина гьабичӀого чӀей. Гъоб бечедав чиясе садакъа кьеялдалъунги гьев чиясул ният букӀанила, масала, гьас кьолеб бихьараб мехалъ, гъоб бечедав чиги кантӀизе ва гьасги кьолеб бугогурищ садакъа, дицаги кьун лъикӀин абун, гьедин, масала, гъоб садакъа кьезе хаду-хадухун гъосул, масала, гъира базабизе гьединаб нияталда кьун букӀанила. Гьелъцинги Аллагьас гъов чиясе, масала, бищун хирияб садакъа гӀадин гъов чиясул садакъа Аллагьас къабул гьабунила. Аварагасул хӀадисалда буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من أتى فراشه وهو ينوي أن يقوم يصلي من الليل». Цо чи, масала, веганани бусада, жиндир ракӀалда ниятги бугонани, жив сардилъ тӀадеги вахъизе, какги базе, гьебмехалцинги макьуги бергьун, гьев чи, масала, рогьизегӀан как бачӀого хутӀанани, цинги гьев чиясе ракӀалда букӀараб ният, ай сардилъ вахъун как базе букӀараб гьасул ният, ракӀалда букӀараб жо Аллагьас гьесие хъвалила. Ай как баравлъун хъвалила, макьуйин абунани Аллагьасул рахъалдасан гьесие Аллагьас кьураб садакъа букӀунилаха, сайгъат букӀунила. Нияталъ гӀемераб бакӀалда, масала, хириял диналъул вацал, цинги гӀемераб бакӀалда нияталъ кӀудияб бакӀ ккола исламалда жаниб. Масала, машгиталда цо чи лъугьунев вуго как базин абун, унев вуго машгиталде. Машгиталдеги ун, машгиталде жаниб лъугьараб мехалъ, гьав чияс, масала, игӀтикаф гьабизейин абун ният гьабунани, игӀтикаф абулаха, цо дагьаб лахӀзаталда бугонаниги, гӀибадаталъул нияталда машгиталда чӀеялда абула. ЛахӀзатал чӀаниги гьеб жо игӀтикаф ккола. Жаниб лъугьигун цадахъ, масала, игӀтикафалъеги ният гьабунани, игӀтикафалъул кири щолеб буго гьав чиясе. ИгӀтикафалъул хӀакъалъулъ аварагасул бачӀараб хӀадисалда буго, цо къоялъ цо чияс, масала, игӀтикаф гьабунани машгиталда, гьев чи Аллагьас лъабго хандакъ, лъабго окопалъ журжахӀалдаса рикӀкӀад гьавулеха. Щибаб хандакъалъулги рагӀалдаса рагӀалде, машрикъалдаги магърибалдаги гьоркьоб кигӀанасеб манзил, гьедигӀан манзил бугеб лъабго, масала, хандакъалъ рикӀкӀад гьавулила. ГьедигӀан кири цӀикӀкӀараб жо буго игӀтикаф. Гьанже кӀиго чи жанив лъугьун вачӀунев вуго машгиталда, гӀибадатги, цинги какги, кӀалги гьабулебщинаб лъикӀаб гӀамалги бащад буго гьав чиясул. Цояс ният гьабулеб буго игӀтикаф гьабизе, кӀиабилес гьабулеб гьечӀо. Бихьулищ, гъов ният гьабичӀев чи игӀтикафалъул кириялдасан махӀрумлъулев вуго. Гьединго, масала, цо чияс какиеги чурун ана машгиталда, жаниве лъугьана машгиталде. ЗухӀаялъул гӀужалъ мисалалъе босизинха. Гьан жанив лъугьараб мехалъ гъов чияс кӀиго ракагӀат балаха. Гьев чияс, масала, зухӀаялъул абун ният гьабунани, яги, масала, каки чуриялъул ният гьабунани, яги тахӀияталъулин абун ният гьабунани, кӀиго ракагӀаталъул какил кири щвелаха гьев чиясе. Амма гьев чияс, масала, гьагъаб кӀиябго ракагӀат бухьулаго ният гьабунани, масала, тахӀияталъулги, каки чуриялъулги, зухӀаялъулги, цинги хӀажат тӀубаялъулги, истихараталъулги, ункъо-щуго ният жаниб бачараб мехалъ, гьев чиясе 10 ракагӀат барабгӀан кири хъвалеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Нияталъул бугеб кӀваралъул хӀисаб гьабе. Цо чияс, масала, ахӀизе бегьула мавлидалде. Мавлидалде ахӀараб мехалъ, гъоре унел чагӀазул ният цо чиясул букӀине бегьулаха, масала, гъове араб мехалъ, жинца, жинде квенги щвела, гӀарацги щвела, сайгъат-саламги щвелин абун. Гьагъав чиясе, масала, мавлидалда иналъул тӀири мункагӀалъи гьечӀо. Гьев чиясе цохӀого цо квенги щвелаха, гӀарацги щвела, тӀокӀаб жо гьечӀо. Амма гьеб мавлидалда ахӀун хадуса, гьев чияс ният гьабунани, вагь, диналъул вацас ахӀун вуго дун, ахӀараб бакӀалде ин, аварагасул суннат буго гьеб суннат тӀубазе. АхӀараб бакӀалде инчӀого чӀанани Аллагьасул ццин бахъула, гӀасилъи ккола, гьеб гӀасилъиялдаса цӀунизе. Гьев жив ахӀарав чиясул, гъо муъминчиясул ракӀ бохизейин абун ният гьабунани. Цинги диналъул вацасухъе зияраталъе щвелилан абун ният бугунани. Авараг рехсулеб мажлисалда гӀахьаллъизейин абун ният гьабунани. Масала, вачӀинчӀонани, вачӀинчӀого чӀанани нахъесе гаргадиялдаса хӀинкъун дица гьел гаргадизе тӀамиларин абун ният бугонани, бихьулищха, цохӀо ахӀараб бакӀалда иналдалъун щуго-анлъго нияталъухъ балагьун, Гьагъаб масала цохӀо ахӀун араб бакӀалъул гъосие масала кири цӀигизехъин буго. Гьелъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иннамал аъмалу биннияти», цинги нилъеца гьабулеб гӀамал нияталда бараб бугин абулеб буго. ХӀатта цо-цо вализабаз абулеб буго, дие бокьулеха кинабниги ишалъулъ масала лъикӀаб ният букӀине. Масала, кваналеб кванилъ, къаси вегулеб мехалъ, масала, хӀатта хӀажатханалда унеб мехалъги, масала, чӀужу ячиялъул, кинабниги бакӀалда, масала, лъикӀаб ниятгун, Аллагьасул диналъе тӀагӀаталъе къуват букӀине, цинги аварагасул суннат цӀунизе ният гьабунани, гьагъаб хӀалалаб дуниялалъул лаззат, рахӀат щолеб жо бугонанигицин, гьеб нияталда рекъун Аллагьас гъов чиясул гъоб дуниялалъул хӀалалаб жогицин гӀибадатлъун хъвалеб буго, нилъер ният бацӀцӀадаб бугонани. Гьай-гьай, гӀамалалъ тасдикъги гьабизе кколаха, гӀамалалъ ритӀухъги гьабизе ккола. Масала, кванидалъун дир ният буго диналъе къуват букӀизенги абун, гъов чияс, масала, лъикӀабщинаб жо кваналебги бугонани, кванил ургъалилъги гьев вукӀунев вугонани, гӀемерги кваналев вугонани, къойил, масала, ункъцӀул-щуцӀулги кваналев вугонани, гъов чияс кӀалалъ абунаниги, масала, дир ният диналъе къуват бачӀинейин абун, гъов чиясул ният гъоб гӀамалалъ гьереси гьабула. Гъоб ният букӀине ккола гӀамалалъ гьереси гьабулареблъун. ХӀатта шаригӀаталъул гӀалимзабаз хъвалеб буго, 15 сон бараб къоялдаса нахъе, 15 балугълъараблъи бусурманчиясда лъараб мехалъ, гьев чияс ният гьабизе тӀадаб бугила, жакъа къоялдаса нахъегӀан хвезегӀан, дица Аллагьасул кинабго амруги тӀубала. Дица Аллагьас хӀарам гьабураб щинаб жоялдасаги рикӀкӀалъила. Аллагьас малъухъеги хьвадилин абун ният гьабейила гьев чияс. Гьеб нияталъулцинги гӀумруялъго гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул гъов чиясе кири хъвала. Гьанже, масала, гъоб балугълъараб мехалъ гъоб жо лъачӀого букӀине бегьула, херлъараб мехалъ гурони гъоб рагӀичӀев чи вукӀине бегьулаха. Гьагъаб рагӀараб къоялъ гьедин ният гьабейилаха, жакъа къоялдаса нахъегӀан хвезегӀан. ГьабсагӀаталда, хириял диналъул вацал, нилъеца киназго гьабизе бегьула гьеб ният, дица жакъа къоялдаса нахъе Аллагьас амру гьабураб щинаб жо, Аллагьасул амруги дица тӀубала, Аллагьас хӀарам гьабураб жоялдаса дица черхги цӀунила, Аллагьас малъухъеги хьвадила. Гьагъадин ният гьабизе бегьила, хириял диналъул вацал. ХӀатта гъоб нияталъул бугеб кӀваралъул хал гьабе, гӀалим суал кьолеб буго, гъоб гӀилмуялъул тӀахьазда хъван буго суалха. Гьикъокъабго гӀумруялда, масала, Аллагьасе тӀагӀат гьабиялдалъун абадияб алжан кьеялъул хӀикмат щиб? Яги къокъабго гӀумруялда, масала, куфруялда капурчи чӀеялдалъун абадияб жужахӀ щай гъосие кьолебин абураб суалалъеги гӀалимзабаз кьолеб буго жаваб, гъов капурчийила абадиялъго, масала, дуниялда чӀаго вукӀарав ананиги, гъосда иман лъезе ракӀалда букӀинчӀила, гъов куфруялда, гӀасилъиялда даимлъизе ракӀалда букӀанилаха. Гьеб ният гъодинаб букӀиналъ абадияб, гьесие абадияб жужахӀ кьолеб бугила. Муъминчиясулги ният букӀанилаха, абадияб дуниялда кида хутӀанаги жинца Аллагьасе тӀагӀатги гьабизе буго, Аллагьас малъухъеги хьвадизе бугин абун ният букӀанила. Гьеб нияталъухъ балагьун, цинги гъов чиясе абадияб алжанги кьолеб бугила ТӀадегӀанав Аллагьас. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъее ният бацӀцӀад гьабизе, Аллагь разилъулеб хӀалалда, масалан, нилъер ракӀ цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.